lupa like dan subscribe channel Saldi Rifan, karena like dan subscribe itu gratis. Jangan lupa tekan tombol lonceng notifikasinya guys. Oke guys, salam satu laras dari Sniper Markai. Mantap. Palap. Lagi. Borak banget. Borak. Ini guys, roib guys. Aku buat lebih doket tadi. Bawah tu. Tunggu lah taruh. Demi Allah, tahu dah lagi. Allah, besar kamu lempar. Pergi lempar, pal, tumpal, rusak keluar dari itu. Dah lupa. Lupa kita sempat tu keluar. Tak pada lagi keluar pada kamu cek lagi. Berjumpa lagi guys samanya channel Saldi Rifan. Jangan lupa like dan subscribe-nya channel Saldi Rifan. Oke guys. Sampai. Alah, bukan tidak. Dapat gas, burung chipback guys. Chipback. Cuman saya nembaknya ke. Bukan ini, sudah adanya. Pegang dulu.
balap. Udah bro, itu ada balam bro. Balam. Ayo. Situ bro. Itu. Ayo, balap bro. Itu lah. Jumpa lagi sama channel Salih Rifan. Jangan lupa like dan subscribe channel Salih Rifan. Oke guys. Jangan lupa like guys dan share teman-teman. Oke guys, kami akan start dulu sebentar sini guys. Start dulu. Tuh Salih. Kan saya cari burung di situ. Tadi kami melihat burung balam di situ. Kami start dulu ini sebentar. Ini kawan saya Rohit. Dia cabut bulu burung ciblek, burung sencila, burung ciblek. Nanti akan kami goreng sampai di rumah. Oke guys, jangan lupa like dan subscribe channelnya Salih Rifan. Oke guys. Tuh teman kami ini mak burung guys. Tapi bukan cepat lama ini mak. Yaitu kalian nembak burung sangat lodah. Satu peluru, kalau orang satu peluru satunya burung. Kalau dia 10 peluru satunya burung. Kan? Nggak kena guys. Orang satu peluru satunya burung nggak 10 peluru. Tak mati yo sebut play. Guys, dia burung lagi satu. Bagi. Kena. Jangan ambil. Ambil. Hidup. Kena gas. Kena satu gas. Pegang aja. Pegang. Nanti dia kabur. Kena satu gas. Pegang aja. Nak gas. Oke guys, ini dia dapat 2 ekor burung. Ayo. Dekatkan. Yang paruhnya kakinya pegang. Udah dong kuno. Pegang kakinya. Satu. Ini guys. 2 ekor hidup guys. Aduh. 3 ekor target kami hari ini. Target guys. Oke guys. Oke guys, ini target kami 3 ekor. Nih guys. Ini. Hidup guys, 2 ekor hidup. Ini pemburunya. Jangan lupa like dan subscribe channel Salih Rifan, karena like dan subscribe itu gratis. Oke, salam satu laras, Salih Rifan. Salih Rifan Markai, mantap. Gas. Tangkap gas. Gerak gas. Cancel. Coba oke. Oke paman, kena paman. Tengok pelungnya. Ini agak besar paman.